recording ni bisingtei hai kaito ni kok thai no khana wan ni jora manpika bai kaito ketang keplai kaito no pilas ka ambai ke padit sung surinai singan skam ketang keplai mai nang kaito no khak sung bai hambai do apa jengno hamjak mani bakri ini sundari sajla no rokorka tebo sini bagai kalbare cross tiga jengno piok nani bagai jengno mutan nani bagai hai bai kaito no hambai tebo sini tongkosong jibono nang ni rider tei ni musuk tei ni hamjak mani kokno jeng tei bu cherei simana ni kaito subadi tebo buino bu sai khana mani kaito no subadi ni pat mo ya pare sobrai Yesus ni baisa apa kaitan tani surisa amen tini ang sarani musuk mani ke karyokma eba karyokma bai kerong mutangjak nani bagai bomo bu nang kabang ma borok na kerong bai karyokma ni no saboli sawo ba buji mani bul bujiwo dalok mislok ke sawo hani bagai sing umno buji nani belai kina nangkugo belai kini important hani bagai ang topic no tini nirone puskango sanani nai kam ke busilai nani bagai sana nai to ka kepadisen bono nusung tini one so lene ang screen nirone tani share kaino wana okay kapadi ang tini sanani musuk mani kemo kerong de eba karyokma de mutangjak na bagai temana kerong de nang na karyokma ba samung de eba karyokma kabang ma borok hai ni sawo jeng karyokma bai mutangjago obono bible kubui ko piaba karyokma bonango kerong bonango ni baksa sanai dongo te baksa omohai bu sanai dongo kerong ba kaitor samatui khlai make simise jeng mutangjak nai so kaitam dongo haini hain rong sanai bak dol kaisa dongo mutangjak nani bagai kerong masih marah koknai kerong rakok maya ke mutangjak miya ni dolsa sanai dongo te dolsa ke omohai sanai dongo kerong bo rakok nani nangnai karyok mano manai kerong rakok ui thangmaya ke bo mutang paithak jora kerong rakok miya ke ba kerong sama hai ke tongmaya ke mutangjak maya ni baksa saw ke te kaisa ke kairok ma bai simise jeng mutangjak manaba kairok ma bai simise jeng mutangjak mano so kairok ma mankaba ba tumanai kairok ma ni bagi simise jeng mutangjak ke jeng tei mangsa sumsoko kalai uibo kuno kokrei sumsok tongthok tui tongui to kuno kokrei haina ang icha tui tongui manka nei baksa sanai dong go chonghorok ni mol ni chimino omohai phurungnai tongo omohai phurungmang sokai mani tongo tabuk jora omohai no chonghorok ni mol ni chimino ge obo jaya ebake o phurungmang gothokya bono sung cherei nai lebona bahai ke gothokya bible ni mote legalism ni hano pilaskan legalism ke tama borong ni phurung mani ka mohai mutangjak nani bagai samung eba kerong rakok na nangnai eba ke kerongo sama hai ke tongnani nangnai nya ke mutangjak meya omahai
legalism forongo boroni forongo omahai pia ba jeng temanu aboni uttor jeng nugo Romans work 9 kan nugo Romans chapter 3 verse 20 ulobu 9 haibon orang haini bracket roiruka nirok bu phili nemano Romans chapter 3 verse 20 wo tumasa ketika jangke Chonghorokni mol ni simino antinomianism ni no borok phurung mane ke tuma borok phurung mane ke borok ni phurung mang tuma bu ang je pake tongui bo chugo kaitoni kharyok ma man khaba ang te pron saka kharyok man kaitoni kharyok ma man khaba ang je musung tuina tongui chugo tumamle kharyok ma man khatai mangsa amukri ke ang je musung tuina tongui chugo bai borok ni phurung mang abo bu saya jeng Roman chapter 6 verse 1 nismi 2 pore ke nugo te kaisang ke Galatianism se teibo kiri sengsaku teibo upurmon teibo kiri sengsa teibo wana sengsa teman bagai male Galatianism borok tuma purung borok ni purung naidiro kai toni kharyok ma baise borok rok mothangjago pia kerongbo rakhok na nangnai kharyok ma baisini mothangjak sogai mania borok ni purung mane kabangma orono kelukbayo kabangma bul purung ma ono kabangma borok rukthari thangbayo teman male sini bekabai wansok nai kan ke omo belai kana samani hai teman male kharyok ma nango ya kaitoni kharyok ma bayang thangjagi mano piaba bekhano santusto khlainani bagai samung bu nangnai nango obo thik no nijo hani bagi no apostle Paul sawo niro ni thani ang sinani musungo niro kharyok ma baide thola kathar niro man ngakeba samang baide man ne Galatians chapter 3 verse 2 sangmani chungnugo ge omobo belai kena bul omo si jotone sai bul khotor ko tuman hamala borok ro obo baino kabang ma borok ro khuyo kalayo o Galatianism ge belai kirma sangsa obo jotone sai kiri sangsa ko tuman hamala gothogrede yang gothogrede tuman legalism no kabang borok no siu omo gothogya antinomianism na bo kabang ko borok no siwo omo bo gothogya pia ba Galatianism no ke gothogrede pia ile gothogya haipano gothogrede omhai lesung thananya Roman chapter 3 verse 20 pilaskan Galatianism pilaskan legalism tamani hanke kerongo tongmani abono khlaima bisingtei khorok sapano kaitorbai kaham hunai romjagya kerong ungka borok sungsok khlaimano sawiman ro oro jeng clear kinugo tondo kerong tongmani abono khlaima bisingtei khorok sapano kaitorbai kaham nei romjagya kerongo tongma bai khlaima bai samatei khlaima bai khorok sapano nei sauro khorok sapano kaitorbai kaham nei romjagya gete kaisa jengnugo kesako nugo borok sungsok khlaimano sawi manro kerong muthang uimaya jengno borok sungsok khlaimano se jengno siro mane ang sungsok ang papi nei kerong jengno siro that's all teja Romans chapter 3 verse 28 ni now jini kokke omohai poito khlaima bai bisingtei simise borok rok kaitor bai kam nei romjago kerongo sama hai khlaima bisingtei ya orutmasa sini kokke omohai poito khlaima bai bisingtei simise borok rok kaitor bai kam nei romjago omo not khlainati poito khlaima bisingtei simise borok rok kaitor bai kam nei romjago kerongo sama hai khlaima bisingtei ya sengkliar jengnugo kerong jengno muthangi meya te Galatia 2:16 ang poribana haipano
जों साविमानाव जिसु खृष्टनाव पयद खालायमा बिसिंतै सिमिसे बर' कायतरबाय गाहामनै रंजानाय केरंगो तंमा हाय खालायमा बिसिंतै गाहामनै रंजागिया केरंगो तंमा हाय खालायमा बिसिंतैया खृष्टनाव पयद खालायमा बिसिंतै कायतरबाय गाहामनै रंजागना तैके जोंबो खृष्ट जिसुनाव पयद खालायो तामनि हनके केरंगो तंमा हाय खालायमा बिसिंतै खरक साफानाव कायतरबाय गाहामनै रंजागिया arnuka ani hai jengnugo kerongo sama hai ke tongma bai koi sakai to bai kamni romjagia jisu kristo no poito khlaima bai simi se boro kai to bai kamni romjak nai nejo kerongo tongma hai khlaima bisingti kamni romjak maya abo clear galatia roman kauma jagona jengnugo galatia ani hai chapter 3 verse 10 to 11 kerong ra khokmano khatungui tongnai rok borok sraimung bising tuise tongo important kerong ra khokmano khatungui tongnai rok borok sraimung bisingo se tongo kokba baksa rodi ang kerong ra khogui tongkha kerongo samai ke khlaimawi tongkha bah saksano torjagi tongthokjagi tongkha piaba abo neng abo haike tongthokjagi tongkha ke sraimung bisingo se tongo nejo sraimung bising tamni hunke elembago hai hini sao kerong bijabo suijak tongmani aborokno matheno salbrum brum rakhogyake aborok kaitoni sraimung bisingo se tongo sabrung brum kerong bijabo suijak mano mathe mane jotono matheno salbrum brum rakhogyake aborok kaitoni sraimung bisingo se tongo 11 kerong rakhokma bai khorok sapano kaitor bai kam nei romjakya omotabuk phangke sijakha getabuk jong srai kisika kerong rakhokma bai khorok sapano kaitor bai kam nei romjakya poito khlaima bising tuise kaitor bai kam nei romjaknai niso okay next legalism by Galatianism ni caya rok temabu जों नायका हाय आं रिपिट खायना kerong rak hogei methangjak na hunke kaisa bokoro yake mathe no salbrum brum no makhlainai ini step जों luka Galatians chapter 3 verse 10 to 11 te choyawi khlai mathangnai engka nang choyawi mane no tini khlaika khanabu omaike no makhlainai khanabu omaike khlainai nang dala saya ko dala kerong tuma sajak no nang dala sakangke dala sanero kaitoni hapa takri so dala tasadi ma pani kok nadi omai jiko ngono ke ma pani kok nawi nang sal sapana kok na yangke abo nang purano no sebai mani klaika mol brum no hake no mat thangnai so yawi no khlai ma thangnai kok namani dalar saya mol brum amane nang thiasa amhai gete kisah ke kaisar no sebaya ke mak klaina ini kaisar no sebaya men dosta tongone nang noita klaika kaisar sebaya abo haya dosta no sebaya ke klaima thangnai gete kisah kaisar no klaiman liya ke sraimung nangjakse ungsinai nang kaisar no klaimaliya Tumprai kelaiwi kaisano kelaimali yang ke abo selain menangjago sekelaisina ini sih. Keceng naiknya already, aina ang repeat kelaimani. Gaya Jacob di doso masa ampur wana. Kerong ni kok taisa sebainai borobo beba kerong nono sebaima kelayo. Ingat masa neng kerong dosta actually semai kesangu naik ke kerong soiso tero tatong. Aipana abono bara khlaye dosta waroka ke abono bo bara khlaye jisu saka kaini wana bathak loka nini kaito nini subraino khabai khugoi hamjak sokdi teke jangke nini bino nono sakno hamjak ti bino hamjak omai ge oro tmasa kerong ni kok thaisa sebainai borokbo beba kerong nono sebaima khlayo jodi nang dosta mosini kerong ni kokobo mosini kerong dosta tongo abono nang
10 no kaisa sebai kangke bebak sebai maniklai okok sisau. Okay, next dari orang di kerong mosini kerong busu 10 kamu teman-teman. Jadi kerong rak kau ini nenjuk no hatang sinai kita teman. Jotono nama klainya teman-teman Jacob chapter 2 verse 10 ni mote kaisa sebai kamane no nang sogmalia tolau kalai sinai. Nge kaisa be kaisa nang laija tak sikol hai. Kaisa dui mo chain hai nge khor tolau ke sung cholaija. Jadi kerong no rakok sinai ke nang dosta na maklainya kaisa pan sokang ke tolau kalai fine. Tak pilas kang teman ano karei te kubun mutai tatondi. Apa gunung coyawe na matang sinai. Agak tegesa mang tagai tak khulundi. Apa nopo mak kalai matang nai. Oke subrai ni meng ereng tanadi. Tegesa leng lama salno tui tongdi barak khokdi. Ma pano borong kalai di. Borok ta butardi. Buitala ta ungdi. Ta khokdi. Tatal sakita ungdi. Ta khamai di. O dosta teman. O dosta neng kaisa pun sebaik angke bebangun sebaik maklai. Ketemang nai neng kaisa pun sebaik angke tolat brei ke saklainya. Kena norogo belum saklainya. Jadi kerong tui no jugna hasok sinai ni wan sok nai boro bo kaisa pun coyawi marakok nai ke jet yasak neng rakok matang nai ke kaisa se neng omobai jugna hasok iman. Ke omonon sawo legalism kerong rak yang ke sukna hasok maya sukna hasok man bagi kerong rak orang nangai. So obo apostol songhorok ni amol ni jimino mol ni jimino tabu bukbang ma omo hai tongko piaba aberong. Kerong temani bagi rezak kena. So kerong suno mutangi sima yang ke kerong temani bagi rezak kena. Abono cukisa sinan nango tolobo tongo ang suya orang naidi kerongo sama haike tongui eba klayui mutangjaki seman yang ke temani subrayung kerongno rekana. Okay, awani utar borotau Galatia 3:19. Ang poriwana hake kerong lep tamni bagisla bubo samang saya abono kunukna bagise omo boxing jago obo mitonardi bubo samang saya abono punuk nani bagise omo boxing jago English ke sawo it is added for our transgression nisa gefia kok rejaknai Abraham ni posong payasa tongna bagise abo jago ge English ke sawo till the seed should come or seed mane Abraham ni bosong kok ro ke a bosong samani bosong Abraham ni bosong engke abo kaitor Abraham no smai tangmani nini bosong tei kaisa muthang naisa phainai rohorjaknai bo masaya ge masaya phaya sak jorase okay bisa bubo samung saya abono punukna bagise omong boxing jago pia kok rejaknai Abraham ni bosong phaya sak tongna bagise abo rejago a kerong suari rokbai kesani borok ni yakti yapari rejaka teman kaini jinis yang oro wansuk thai o samung sini samung saya no jungno punukna ni bagise abo kerong rojago tei kaisa angke a kerong valid besuk jora validity abo angke masaya ba Abraham no kaitor kok romani a nini bosong tei ang khoroksa muthangnai rohornai mane Jisu Kristo phaya sak jora Jisu Kristo phai thei hangke te a kerong ni valid krikya value krikya a kerong te chuklia teman male Jisu Kristo a kerong no pairei rekha abo jeng moi tonar tai hai samung saya abono punukna bagai se omo boxing jago teman bagai kerong boxing jago omono moi tonar di boxing jago English ongke added niso boxing jago teman bagai tamane age kri tabo boxing tabo kai to romanesi mosini o teman bagai Abraham mosini se sekang 400 nearly 500 years before aprono
kaitor Abraham no smai roka o kerong Jisu payasak zora si kerong ni belit ni antola purnai kaitor ni buskango bomo hai hamya abono jungno sirona ni bagi se kerong boxing jago baru jago ge tikesa wansuk jana ke naine di oba dari rijak rui hengke borok sia o dari no lade laijaka na laijak yade nang dari rui rokang ke si oba simna rui rokang ba dari rui rokang ke seneng siwo a borok simna laika a borok dari laika amohai koba nung jeng bera rolayo jaga ni kubi kaileyo ba thong kaileyo ke baike koroksa nang nini jaga bari romani nini jaga no kisa bari roi na homani jung baike sinai bo khunti no laika udari no laika haide obviously inke hai no kerong bu hai no kerong romani inka like dari romani hai jeng simna no laika ba jeng sungsok khlaika abono sirona ni bagai jeng jaya nei sirona ni bagai inke tekesa inke kerong aina haise aina o jeng naikangke temanu sini mokhang no jeng poriskar ke nugu sini mokhang kahamde hamyade jeng nugu tik hai no jeng jodi bible long naikangke jeng kerong no naikangke ang kaitoni buskango kahande ang kaitoni buskango papi de abono jeng serai ke nugu ge aboni hani bagino sini saya no funuk nani bagi se kerong tuma boxing jago oke buzikana le kerong jengno muthang mani bagi ya ba kerong bai jeng muthang jagi maya oke Rome chapter 7 verse 12 ang hani hai poripiana hake tabu kerong ketharse kerong dagi ma hangkebo kubo kethar sobo soy kabo kaham kerong ungka kubo kethar te kubo sobo soy kubo kaham sebab kethar kaito simisi kethar angke sebab soy kaito simisi soy sebab kaham kaito simisi kaham oke amo kaito ni karakter sengnugo angke jodi neng kerong not rakok sinai nengke neng kethar ke rakok nai kerong ka kethar so kerong ka kaito ni standard kaito ni standard o jeng borok manusia sogimeya jeng sogiman kan ke Jisu Kristo finally nanya jeng kaito ni standard o sogimeya hani bagi se Jisu Kristo o sengsaro paye sini bagi thina ni nangka so kerong ke thani bagi no papi borok abono rakogimeya kaham ni bagi no papi borok klaimeya so kerong ka holy perfect te soy hani bagi jeng papi borok abono rakogimeya okay next slide Romans chapter 3 verse 20 jeng porika bahai hayang poripina tamni ke kerongo tongmani abo klaima bisingtei khorok sapano kaiter bai kam nei romjak ya kerong ungka borok sumsok klaimano sawi manro kerong ungka borok sumsok klaimano sawi manro khorok sapano kerongo sama hai klaima bai mutangjagi meya mutangrani abo sumsok borok sumsok klaimano sawi manro gejeng kamla srai gejeng sinan nangnai Roman chapter 7 verse 7 amana man poribana hake jeng tamo sanai kerong bai sumsok akok no kokse haida ihi aboya sumsok bubotui tamo abo kerong no ano sawi manro ei omose jeng note khlaijangai ko sumsok bubotui tamo abo kerong no ano sawi manro sumsok tamo abo kerong kri ingke neng siwi simaya romdi tolo sajak tongo ta khamai di hnei kerong saya ngmate khamai mane abo tamo ang sawi se manla khama abo pol tomaisa khamai mane obo je pap obo je sumso ang kerong wak salak kri ke bang sisia sing kama buini hanya nai mani buino mungsa khlai mani abo kerong wo kri ke ang abo no sisiang kama tekesa udaharon ke traffic light kri ke neng traffic violate khlaika ba traffic rule bongo khlaika abo neng sisiang kama neng caya nei sisia sing kama abo kesako light hangkona
Mana abo umpano neng saya ni sisi asing kamu. Tabok traffic light dong ini neng abo kesago neng tangga ke abo saya ni siu. La abo traffic rule dong apa. Tik amo hai na. Okay, pada next utang ini angsaka kerong ka aina hai se. Okay, nadi oro aina kerong ka borok sum sok klai mano sawi mandro. Knowledge of sin. English ongke knowledge of sin. Romans chapter 3 verse 20 sengaja. Okay, next Galatians chapter 5 verse 4 je kerong rakoknan nangnai matangjak nangai bagai ini sanai rok no omong betik is very important ampur guna norok ni bere kerong rakogoi kaitor bai kam nei romjak nangai nei rok norok Kristo bai se kaklayo norok kaitor ni khairok ma se kepleo belai kina wansuk jangai ko ortma kerong rakogoi kaitor bai kam nei romjak nangai nei rok tma Om hai ke jodi kaham nei kaitor bai kaham nei romjak nani nainai ba muchung nai ro ke portuma kaitor ni khairok ma se kepleo ke kaitor ni khairok ma keple ke kaitor ni khairok man yak ni keple ke amporo porosok nai jeng jotno sai mana borok morkeo sok nai ke belekina wan sok jak nai belekina kirima sangsak ko take it next kaitor ni standard ang tipun saka kaitor ni standard ke belai kena kucuk aro borok manusia jeng sini samang bai sini klaima bai sini kaham bai jeng aro sogui mega sini thane jeng sak ni thane kaham engai mano haipana jeng kaitor ni thani jeng kaham engai mea kaitor ni standard o jeng sogui mea hani hai oro abo song phaya sak tongna bagai se abo rejago abo song sewa Jisu Kristo hani hai abo Abraham no kaitor smai tangmani jeng Galatian chapter 3 verse 16 17 naikin lugo ang porgono kaitor Abraham bai bini bosong ni thani kogreka Abraham te Israel rok ni thani kaitor kogreka tuma roka nini norok no kaisa norok ni bising tuino Abraham ni bising tuino nini bosong tuino khoroksa ang rohonai a borok ni bising tuino sengsa ni joto borok mutangjaknai ba yoknai ini samai tolawo buk hake nokha bisi brirate katham sini ulo sok phainai a kerong semai tangmanobo sebai mania ker semai tangmani abongka mosi phainani skang koi bosor skang ornugo 430 bosor skang agena kaitor semai tang paija inge tomai saro tabo o semai no kerong mosi ni kerong sebai mia nisho toma semai je sajlano poito khlainai bo borok muthangjaknai nung jespanang tongdi nung kerong na khokmaya de ba podre khlaimaya deng tong haipana boni bisingti se borok muthangjaknai abo kai Abraham no kaitor smai tangja Abraham Israel te David no smai tangja ai jung nugo David no smai tangmani same smai Galatia chapter 3 verse 16 ampurona hake tabo kaitor Abraham bai bini bosong ni thani kogreka elem bagoni ni bosong rok ni thani khnei asuk borok kabang mano saya aro nini bosong ni thani hnei khoroksa susuk no se sawo abono Kristo ojunuka Kristo tuma boni bosong Abraham ni bosong manena Kristo Kristo ni kok samani kok Kristo ni bisingte joto borok mutangjaknai 17 tolani verso ang samake omohai Kristo tui kaitor smai tangkha abono narakna hnei kok norkha kok borkha hake nokha bisi brui rate katham chini ulo sok phainai a kerong a smai tangmanobo sebai mania kaitor kok rumanobo seplai meya tuma kaitor kok lo tuma kaitor smai tang jeng sulong nuka Kristo ni bisingte joto borok muthangjaknai nei jeng smai tangmani Abraham no smai tangmani no Rome chapter 4 verse 2 to 3 ang porone tomong no bo klaimani a samangni jarei bo kaitor bai kaham nei romjak mate bo ko kotor sawi phano man khamung tamoke kaitoni buskango bo ko kotor sawi mania elem bago khai hinai sawo
Abraham kaitor no poito klayo hake bo poito klaima bagi kaitor bono kam hunei romka. Oro belai kena clear Abraham bahai ke kaitor bahai kam nei romja Paul jengno poriskar ke sawo srai ke sairoka Abraham kaitor bahai kam nei romjak manengka boni samung baya temangke boni poito baise pia ba kabang ma hai samung khlaya nangnai niso poito simise singno kaitor ni buskango kaham hunei romjak rowi mano. Next slide. Galatia 3 ni 24-25. Abo baino poito klaima bising tui chung kaitor bai kam nei romjak na tui ke Kristo phayasa kerong sini barja ngui tongkha. Okay, obo no nang nerok not khainer mana kaitor bai kam nei romjak na tui ke Kristo phayasa kerong sini barja ngui tongkha. Kristo phayasa joatui kerong samang khayo kerong sini barja. Pia wa kaitor phaimene pore temangka Kristo phaimene pore temang tabu poito klaina jora sok paikha ba kerong te sini barja lia. So kerong te jengmong mangsa klaima lia kerong sini barja lia. Kerong no jeng rakokna nang lia maniko. Kristo no se jeng poito klaina nango. Ngeno jeng mutangjagi manka kerong bai lia. Jisu phayasak jora kerong bai. Okok sao. Nge kerong sepanaro Israel no rozau. Oh, kerong ni kok paithak. Bagi kok paithak paikha ampore ono kaisa seng hai. Kerong sengno mutangi mania pia poito klaima baise seng molbrum ni langma mano. Kerong baya, kerong rakok maya poito baise. Ne tolawo kerong sengno kufur keseng klaimaya. Kerong sengno kufur keseng klaimaya. Kaito ni buskango. Hebrew chapter 7, 18-19 tong. Kerong engka kaito ni standard. Kena saka abo kaito ni standard. Kaito ni standard do seng sogi meya. Kerong go sama hai tongwi ke bo kaito bai kam nei romjak manya. Again and again. Kerong ni bising tui sini sumsok te chayano sai mano. Kerong ni bising tui sini sayano se sai mano pia bo kerong no abono sayano hui manya. Kerong sengno chukno hawo tlang manya. Ni kerong go sama hai klaima bai seng sukna hawa tangi meya ba kerong sengno sukna hawa tlang meya. Kerong sengno Jisu ni ganawo telangui mano pia ba motangi meya. Kerong sengno Jisu ni ganaro telang mano bahike kerong sengno sawo neng papi. Okay, seng jepro papi te mangsa klaima ya ekmatro mor kewo soknai. Obono seng jepro realize ngo seng Jisu ni thane bekak kologui seng rekar Jisu simisini anamo tangi manchinai nei seng Jisu ni gandaro tango ini kerong sengno Jisu ni gandaro to himano pia ba sengno mo tangi meya tesha kerong sengno sumsok no sirowui Kristo ni bus gandawo to himano pia ba sengno mo tangi meya. Hebrew chapter 7, 18-19. Amporono abani bagi kerong kecam norzak ka abo engka nabo nang lia kerong nang lia samung bo cuglia teman le kerong sunu mutangi man lia hani bagi samung cugya musini kerong engka mengsano pano kaham klai mania musini kerong sengno tabo mengsa jagawana kaham klai mania hake tabu tebo lama kaham klai jaka abo baino sengkai to ni ganawo sok paikya baike Kristo ni bisingti Kristo ni bisingti se jeng kaito ni thani sogui mana. Hani bagi se Kristo payo. Chapter 2 Galatia chapter 2 verse 21. Kaito ni kaidok mano ang noria demung no korok sase kerong ni bisingti kaito bai kam nei rom jake Kristo haino se thikna. English no kete clear ang belai chajaku go mane kok kathajaku go. Orthomaisa I do not set aside the grace of God. For if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. Jodi seng kerong rakok kerong ni bising kerong sama haike klaima bai seng kaitor bai kaham hunei romjako ba seng kaham ngei mano
keronggo sama hai ke tongma bai se ke tama Kristo thimani hai abo ereng awose ereng ke kisak kata ku ma hai ngjaku ang Kristo thimani abo mungsau chubliya ebe bo ereng Kristo thimani abo samu chubliya in vain Christ died in vain nation died in vain as listen abo hai no जों kerong baise kerong mo sama hai ke tongma baise जों sukma sogoi mana ke Jesu Kristo thimani mungsa dorkari nangya bo thimani dorkari nangyas so oro clear Paul sairo poriskar kesrai sraike khairok mani kok paitha tamabu grace and truth came through Jesus Christ John chapter 1 verse 17 no sawo kaitor musini yaktui khairok mani kok paithak tama khairok ma bai kubui sokpaika Jesu Kristoni yaktui so जों अमा हाइके थाग्रै माना khairok mano khairok ma bai no kubui sokpaika okay abo subani yaktui Jesu Kristoni yaktui kaitor musini yaktui kerong rekha piaba khairok ma sokpaika Kristoni yaktui Nggak jepro जों Jesu Kristono yasago जों khairok ma no जों goseinau tabo जों agena naikya mosi ni kerong जों no mutsa pan khlaimia tabo ngsa kaham khlaimia Hebrew chapter 9 verse 12 Kristo rini tamo bisingtui thangai a khotol kathar ku o waisa baino habui probo pun butui botlangya dega butui botlangya tamoke bo bini sak ni thui setlangsio hake जोंनो मोथां फ्लाइका bo Jesu bai ke जोंनो मोथांका जोंनो boni thui bai जोंनो मोथांका agene smai kasani jorawo borok sumsong nakar jangnani bagai bosoro waisa borok muira thar piaba ojai bokro o thina tlangai khotol kathar ku go khorowiro piaba tabo Jesu Kristo ke punni thui botlangya degani thui botlangya teman thui tlangbo nijini sak ni thui tlangai जोंनो मोथां फ्लाइका nijin जोंनो bo मोथां फ्लाइका nijin go ose जों wansok janaikom 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4 takuro ang norok ni thani pirmani a kotma kaham no muito khlaiui renganayo norok abono khanakha pia tabukbo abono poito khlaiui krakhe tongo ang norok no pirmani a kotma kaham no norok krakhe romui tongke mothangjak nai ungyake norok poito khlaimani abo kusubiya ang manmano norok no yapari rekha abono kok kotorku elembago sujak tongma hai no Kristo jini sumsok ni bagai tuikya bo phobjaka hake elembago sujak tongma hai no sal thani salo muthangai tisajaka okay oro जों srai kunugo ang apostle Paul hai ni sawo ang manmano norok no yapari rekha botmano ma kotma kaham abono kok kotorku elembago sujak tongo actually kotma kaham tambu kotma kaham kha Kristo jini sumsong ni bagai tuikya bo phobjaka saltani salo hakoni basaka darmane bo katham bo aisami bo kathang bo tawu bo kathang tongkho okay जोंबो salsa bo ikeno muthangai tisajak nai bo sawo niro bo aikeno salsa mutang tisajak nai जों John chapter 11 no जों nugo bo Lazarus no gothoini muthangai tisamani salbroi ni gothoi piabo jono muthangai tisajaka inga botomasa je ano poito khlaini borok tei thiplaya 11 chapter 11 verse 25 bo thipano thangnai neja so जों tama gospel ba kotma kaham tama जों Jesu hai thipano जों bohai kathangnai amane ko okay Roman chapter 3 verse 24 piaba kaitor haino khairok ma bai borok bebak no phiok naisa Kristo Jesu tui kaitor bai kaham nei romjak nai kai Kristo Jesu tui
Kaitorbai kam nei romjaknai. Jisu Kristoni bisingtui simise sing kaitorbai kam nei romjak mano. Tei mung sabaya. Jisu Kristona poito plai mabai. Samung chapter 20 verse 24. Tamoke subai Jisu ano khlai di nei remani a samung no khlai bai na bagai ang theinano doro nei khakaya ani a samung engka kaitor khairok mani kotma kaham sanani again tepran samani Apostle Paul samani tamabu aro jeng tepran naikya bo ang manmano mani tamu ang manmano yapari reka mani tamu mo jengoro nogo kaitor khairok mani kotma kaham sanani obono bo manka abono bo buino rawo ges jengbo omono no obono kotma kaham ges jeng kaitoni kokpiro Kristoni kokpiro jeng aro kokpir panda khlayo mani tamu musamani calai mani obuya kokpir mani tamo kokpir mani kotma kaham Jisu tika ani sumsok no nawe anu nakari roka boni tui sumsok nagar roka suka kufur klaikya tabo ang tui mano bono o kokma poito klai mabai ang thangnai abosi kotma kaham. Ephesians chapter 2 verse 5. Hake kok khanaya engai jeng bini mokolo kethui engai tongprubo jeng no Kristo bai baksa muthangka. Kaitor kharyok ma baise norok muthangjago. Kaitor ni kharyok ma manma baise jeng muthangjago o kharyok manka Jisu Kristo. Ephesians 2:8-9 haina sabo tamni hanke kaitor kharyok ma baise norok poito klaima bisingtei muthangjago omo norok samang klaima baya. Again omo note kalaidi omo norok samang klaima baya. Kaitor ma baise omo norok samang klaima bai ingyaba oro kokotor sanani kusubu krei jeng mangsa sanani mangsa krei nang kharyok ma bai ang muthangjaga jeng tax collector bai Farisai ni kok jeng gudamano borok surlai mani tax khazna thungnai tamai suri bosuribo ang mangsa sugya nini kharyok ma ang nango. On the other hand Farisai tamai suru o ang dosmangso roi tongo ang hai khai tongo ang khazna thungna haya oboisho ineng ani suri manok khananai sukrai omai kubo suri etona jengnugo aro bo tomaisa ang khayo ani bagai kaitor puni suri manok khanayawi khazna thungnani suri manok khanaka tomana mole bo sawo ang nini kharyok ma simise na jeng bahino kharyok ma bai simise jeng thangjagui mano ge jeng lo kerong abo tabok sini bagai nangude nangya jeng tama one sok thai. Luke chapter 10 verse 27. Hake bo khai hinai saka nini kaitor subraino nini khabai khugbai yakbai one sok mabai hamjak sokni pia nang sakno hamjak tino buino bo hamjak di osubasa Jisu Kristo sao nge Jisu Kristo mosini kerong no kaini yo kene kok pai roka ang pila ono saka o kaini kok tumabu nini subraino khabai khugbai hamjak sokdi nang sakno hamjak tino buino bo hamjak di. Actually nang obono khlaiman kham mane nang bebag mosini dage mani kerong no khlaiman teman male almost aboro bebag no arose khop mane arose thuklui roja kerong agenang saka kerong soyong ke soisho terota kerong tong smai kesau abono mosi dosta wono summarize kairoka abongka sing naikya Tamo ande ono mutaino tapong naginin biskango takzon maraitas takulum di betala tang di mafane kong na di omohai dosta klayroka ke Jisu ke tama ya o kainyo na thaglayroka nge omo u Jisu da ge mana hai seba klayman ke bo klaymeya ekmatro seba klayman je ekmatro Kaitoni Kristoni hamjak mano mannai kubui ke bo simise Kristono bukhabai hamjagui mano. Okay? Buino bo seba hamjagui man Kristoni hamjagui man hamjak mano mannai simise buino bo hamjagui mano.
जों by nature जों जतनो selfish जों बुइनो हामजागै माया अरो आं English by सिमिनो सुइया आं फरायनो the man who is born as a sinner selfish with sinful nature cannot fulfill the demand of the law until he is born again by God's grace. जों बर'ग्रह सुमसके आसायाव सुमसके आसायाव बाय जों by nature selfish जों sinful nature okay जों काइटर जब ख्रिस्ट मुसुक मानिनो जों आबनो बनि नाय मानिनो जों fulfill खालामैया बनाय मानि तमाताबो बनाय मानि का ख्रिस्ट काइटनो हामजाकदि निनि खाबाय खुबाय ते बुइनो छाकनो हामजाकदि बुइनोबो हामजाकदि जों साइमानो ताबो गबै के of course काइटनो हामजाक मानि थानि बांग्रोक नों काइटनो तेबो हामजाक मानाय नों बुइनोबो निनि साइ निनि नों मैबाक्सनो हामजाक मानाय जों नुगौ फन ख्रिस्टनो हामजाक माबाय ख्रिस्टनो बागैनो थैया नों बुइनोबो हामजाकै मानका बतमा oh ang buino kok piran ni nangnai Kristo ni kok buino tuna nangnai omano buino hamjak mane nang buino hamjak mane tambo nang sei dongo buino rogo sawinai o sangsar bo tambo o sangsar 80-90 bosor piaba o sangsar paimane ulo tamana bo moljo so nai mol brum brum ni bagni nang omano buino hamjak kamane no nang thüipano nang thüina ni siditi tongpano nang kaitani kok no boni thani pitani nai omano buino hamjak mane kaitano hamjak mane bo omano he can love his God. Bo asai katal nya sak zora buino hamjak maya. Tamana asai katal angka simi sesang kaitan kharek mana busiwo kaitan kharek mana. He can love his God, the Redeemer, since he is born again and starts loving his neighbor with the love he received from the God. Kaitan hamjak ma simi se unconditional. Dia o unconditional na bai na nang buino bo hamjak maka. Sini hamjak mani, sini klaimani ka all conditional. All the conditional. Jebro जों काइटनि हामजाक माना 1 John chapter 4 verse 19 so bo puya sang sang hamjak ra ge bo sungno hamjak manino je borok manai bo aborok kifili kaitano hamjak mana ge je borok kaitor je borok no hamjago Kristo je borok no hamjago a borok no nang hamjak mana Kristo papino hamjago nang papino hamjak mana nin taku buku no hamjak mana nini Kristo taku buku no hamjak mana so you can do that asai ketang ya ke nang hamjak maya je sebana gizawo 100 bosor pantang itang nang hamjak maya Roman chapter 13 verse 8 ang porono keboni thani lakai ganangta angdi norok kiching norok hamjak laidi abose norok ni lakai sobomo lakai chini lakai tuma norok kiching norok hamjak laidi buino hamjak nai borok bose kerong rakhok ma klayo obose important buino hamjak nai borok bo kerong rakhok mani klayo Kalau ang ageno saka जों उ काइनै न तुइमा खांगे जों केरंरा खमाक्लाय बा सोबा तुइमा आबो जे बरो ख्रिस्टनो कबो के ख्रिस्टनो हामजाको मानो आबो से आ काइनै न तुइमा आसाय कथा नियासा काइनै खायो कमानिया के नों आबो खालायमाया Roman chapter 13 verse 9 to 10 बैतला तांदी borok tabu thadi ta khokdi ta khamadi kerongni o kogro Pia te bokok tongmarok okok thaisa wose duljak bayo nang sakno hamjak tino buino bo hamjak di buino hamjak nai borok bo bono hamya khese khlai yata abo baino buino hamjak nai engka kerongo tongma bebak no rakok ma se klayo so tiki se senggo buino hamjak nai borok botma kerongo tongma bebak no rakok ma se klayo so obono nang klaima khangke o baitala mane nang buino naisne mane boroni pai hamjak maya aire buino nang borok buthanai to mane bagai nang hamjak maya kaitono bo hamjak maya buino bo hamjak maya to mane bagai buini jaga se kaitono hamjak maya buino tamane bagai nang tatal sa kaitono hamjak manin tane krai nang buino hamjak maya so that's the reason okay kaitono nang buino hamjak man khangke nang kerong no rakok ma se klayo nisa Geseng hakino kerong rakok layo rakok jago Jisu ni khayok man mabai asai ketal mabai okay the reason why the saints keep the law of God tamani
Kristanro Kristoni dagimano rakok जों kiriwi rakok mania smai kesani dagimani mosini dagomani kerong ke जों kiriwi le boro kiriwi rakok teman le anda kuya ke mutangjagi simaya piaba je Kristo dagimani kerong ke abono जों tongthogwisi baike orangadi not because we try to be justified by keeping them but because we love our God who has saved us. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 the temasukma or sawa oh 14 nasi 14 temasa 2 Corinthians chapter 5 verse 14 love compel us kaitane hamjakma sengno dagewo basano compel klayo kaitano hamjaknani buino hamjaknani oh जों kiriwiya gitu guys. But no need to keep them according to ritual manners of the Old Testament. Smai kesango klaima haikeno जों जे kapan मा खालायसिनाय अबो हाया माने ritually जे kapan मा खालायनाय अमो हाया तुमगे जों तंथगुइ खुशी ngui तुमले अमो काइतोर अबो खालायखाके खुशी ngु. We are not compelled by the law but by the love of Christ and his grace. So जों तुमनो जों compel law baya kerong baya tumoke kaitoni Kristoni hamzak mabay. We are not under the law जों kerong ni under ya tapi apa Kristoni kayok mani wose Kristoni hamzak mani wose जों hamzak mani wose tong जों kerong ni bisingoliya जों kerong ni fataro piaba जों Kristoni hamzak mani bising wose. Colossians chapter 2 16 verse 17. Olo tumaisya ang abo baino noro ni chamung numung no tuye eba tor terno tuye eba tal ketal ni terno tuye eba sabat salno tuye tamo klainai klaya kebono kokta sardi. Omo tuiro buskango tamo ungno ungya aboni sampli simise ya panghanke Kristose. Ang nirok sabat ni kok ang tangnayo upload klaya je naine roke saimanai nang bui ke bono no o salno ra koktai o terno ra koktai o sal kotor roibadin ke sal kotor ku baksa sabat sonibar ke sal kotor ku podre porkok sawo haipanu tama obobai jeng mungsa kokri obro tui mungsa buisingno omo salani kokri tama omo tui rok buskango tamo ungno ungya aboni sampli simise ya panghanke Kristose. Abo teman semasa Yesus Kristo tuma klaipainai jeno lengla ropainai Yesus Kristo se jotoni Yesus Kristo no manai se kebike lengla ma kebike sabat da kokmani klayo nei sampli punuk somase nei samans. Isen wan soktai Bible prumano seng serai ke boni konteks nai seng sitai. Romans chapter 7 verse 6. Haibano tabuk sung kerong yak ni kok jak yokzak kerong yak ni sung tabuk yokzak tamne ke salsa sung kawi tongja mani tabuk sung thuyui abobai kaklaikya sung kerong ni thani sung thikya kerong bai sung krikya kerong ni buskango thujak to ku thuino kerong mane rule ba raida ain mungsa kri ta ko ba ang crime criminal ang sesuatu crime kayak nege sorkarni aini onusare ang caya ang jeloma tongnai aba ang tus tuikya nege sorkarni ain mungsare aniro temangnai apply claim ano mungsa subliya haibla ang ketui so ain ani thane ang mungsa nangliya ani thane wote apply ngi malia tuikya ain kerja tik omahaina seng kerong ni thani thikya nisang kerong ni thani seng kethui seng tabo kai tuni samang klaimani abo sujak kerong no rakhoknani a lama kesamya abo pholani lama ketalse ya oro seng nukmani ke
जों gerong boskango gothoi हानि बागै gerong जोंनो मुंसो खालामनांगौ जों बनथाने गोथै थैजा gerong जों मुंसो लेनदेन करी तो Galatia 6:2 खरकसा दै खरकसानि पोजा दैयै दै जुरुलायदि हाके अमतै केनो नरो ख्रिस्ट gerongno राखकमा कलायो जों कायसा बाय कायसा चुबालायका कायसा बाय कायसा हामजागलायका कायसा बाय कायसा खायरकलायका के जों आबोसे gerongno राखकमानि कलायो John chapter 13 verse 34 otomasa ang norok no hai khnei katal ke dagiwo norok kiching norok hamjak laidi ang norok no hamjak ma hai norok bo hamjak laidi hake norok kiching norok hamjak laino tongke norok ani sagri khnei joto salmana जों बाहाय के बुइबाय सिनिजा ख्रिस्टनि sagri khnei ख्रिस्टान नै जों बाहाय के सिनिजानाय एक्चुअली जों जस्ट गिर्जा थांमा बाया just ang Kristen नै samambaya asol Kristen नै saimanjaknai jepro जों kaitor Kristo hamjakmahai जों kaisa kaisa hamjaklaimanka chini nok ari no hamjakmanka minkino buising musinai जों sakri boni borokne te orobutmasa takuro norok hungke phiyok jakna bagise ringjago tamoki phiyok jakma bai norok sak tongthokma lama tanaidi hai ingyawi norok hamya hamjak lai khorok sate khorok sano naidi hamjak mani kok khaini sawo nang sak no hamjak tei no buino hamjak tei ye kaitor Kristo subai Jisu jongno tuma nai jongno tuma dage jongno tuma kerong ro hamjak laidi tumani bagai no ang hamjak ha norok bo hamjak laidi engke sebab Jisu ni sama hai ke tongma je boro Kristo ni mahamjak mano kubui ke sai mano bo khlai mano of course nang loge loge khlai mi yang nai nang Jisu ni hamjak mano marru nang bono khlai marru Galatians chapter 5 verse 16 18 ang sama ke haise norok pholawai dului tujakdi sak ni musung tui ta tongdi tamni hunke जों sak ni musung mani abo phola musung mano kebengo pia phola musung mani abo chini sak ni musung mano kebengo o kwnei hungka bubo binis kena ari hake norok musung tui khlaiwi mania demungno phola norok no dului tuike norok kerong ni yago kreikya so जों kai Kristo no जों tebo Kristo ni hamjakma manai ke जों pholawai tui dujakmana nangai Kristo ni hamjakma जों tebo sinani ke जों pholawai tui dujana nangai ke जों boni hamjakma sirru जों buino hamjakma Kristo ni samangno hamjakma Kristo no hamjakma जों sakno kom hamjakru ngai ke जों fulfill khlaimana Dekani kaitam mungkin an virusnya orang macam borok fan kiri umma bay kerong klai mani kerong klaiwi man ya samungno kaitor klaikya bobini sajlano rohori borok ni bisingo tongnai sumsokno majra berka bini sajla sumsok sekakna bagai sumsok genang borok hai engli paikya Jisu Kristo temani bagai sumsok genang klaijaka teman sini sumsok nama habai Jisu Kristo bo kaitor bo ketar bo soy bo kubui hai pano temani sumsok hai ke bo kalbari kroso tika teman mala bo sini sumsok no nama bai bo sumsok engka जों बर' फानख्रै जों kerong khlaiman ya samungno kaitor khlaikya Kristo khlaikya tabo जों Kristo no poito khlaikya maneno जों samungno khlaimani khlaikya Romans chapter 8 verse 3 to 4 The law of Moses was unable to save us because of the weakness of our sinful nature So God did what the law could not do. Okay, so definitely English by samane English o table mane buci mane serai ko pertama saja mosi je samang mosi ni kerong je samang khlaimia abo kaitor khlaikya Jisu Kristo ni bising tei
je paitang ko conclusion tuma ko omai ke sing methebi mano Kristo jungno pioka bono ketal langma te ketal bekabai bono suri manani bagai Kristo jungno pioka ton bagai pio bono sing ketal bekabai ketal langma bai sing bono suri manani bagai sing piok saja sing kaitan suri maya betai atai no sing Kristo ni mung bono suri tong hapena asai ketal ya ke sing Kristo no sing suri maya bo jungno hamjak ma haike no ma hamjak lai thai tuma kaitan sing no dage Kristo sing no tuma dage am hamjak tei niro hamjak tei niro kiching niro hamjak lai di John chapter 13 verse 34 and 35 kaitor hamjak tei sing hamjak tei ya kaitor hamjak tei Kristo sing no hamjak tei sing kasibai kasima hamjak lai je Kristo sing no bahai ke hamjaka sing sum soko kelai tongkro जों मोनसा हामजागनि सुगिया प्र जिसु जों हामजाखा जेप्रो म थाव तंगो एबा फला कथार बाय तैदु जागो ब नायमातै जों तंगै बाना गे जों तै फला बाय तैदु जागनानै गे जों तमा म थावै फोरोंनाय थांनांनाय गायतनि कक न चानान नांनाय गायतनि कक बाय जों गायतनि कक बाय जों तमनाय सुजागनानै नांनाय बार गे जों फला बाय तैदु जागै बाना गे अरनो जों आं पाइसिनाय दिनैनि आंनि आंनाव जतन हामबाय जे नायदावनाय दङ बेबायदि सुरुबै आं पाइसिनाय जगनो हानाय गोथां खोख्लाय माय नांखायथ' नोंनाव खाकसांबाय हामबाय दङ तनो होनबा गोबां मा जंहरनि मलनि जिमिनो सोंलुगो दालार फोरोंफायनाय एबा जाया फोरोङै फायनाय उना बाक्साबा अमायके फोरोंनाय दङ केरम राखो गैयाके जों थांजागै मैया के बाक्साबा अमाय फोरोंनाय दङ खायरब मामान खाबा आं जे पाके तंगैनो जुगो नै फोरोंनाय दङ पियाबा आब्रो बेबा न जाया आबो गबैया गेतै गेसा दङ खायरब मा बमानानै नांनाय बे सामों खायाके अ खायरब मा बसिमि जों थांजागै मैया सामोंबो मा खालायथाय माने केरंगो सामा हायके आबनांगो मा खालायथाय नै फोरोंनायबो दङ बे अबरक जों बेबा न जाया न